Atye ki yomcwiny madit tutwal me jolo Wan Luo TV i kumalo me Uganda doki amito ni aleg gum madit pa Lubanga i kom TV man. I kare man ma watye iye-ni dano mito neno jami anena ki wang pien jami ma ineno ki wangi en aye dong weko iyeng ni kom gine dong kome tye. Ci wan Luo TV iwa yom me jolowu i kumalo me Uganda macalo kanica me Church of Uganda. An macalo laneno me kumalo me Uganda, Johnson Gakumba, atye ki yomcwiny madit tutwal pi TV man, man Luo TV, ma bibedo ka konyowa kubo kwena pa Kricito Yecu i kumalo me Uganda. Abijolowu kare ki kare ka wun wubino nyo ka mako dwonwa nyo calwa ka watye ki yub madongo me yomcwiny. Walego mere ni Lubanga oye alokaloka obed tye wek two man oa oko ci wek wabed agonya ma dong obino i kare me yomcwiny ma dano nongo tye ka myel, dano tye gijolowu ki yomcwiny madit mada. Ento kadi bed kumeno, kadi kombeddi-ni ma wun wutye-ni wutye ka neno ngo ma tye ka timme, aniang ni wun wuwoto woko dong i kabedo mogo, ci dong alego ni wumedde ki bino. Kare bene obino ma TV ma mewa man, man Luo, bibino dong ma bedo ki gange dong i gulu kany. Wabijolowu dok walego ni gum pa Lubanga obed kwedwu. Pi lwak ma tye ka winyowa, walego ni wuwiny dok wunen man Luo TV ma dong obino dong macalo mewa pi kumalo me Uganda, wan Luo. Kwenana bot wun wan Luo TV myero programwu obed bene ma rwat ma medde ki pwonyo dano, medde ki miyo ngec. Omyero bene wun wuket lok pa Lubanga aye obed tye matek, wek wucang bur me cwiny dano ma obedo tye pi mwaka 20 ki mukato angec. Apwoyo matek Rwot omiwu gum. Man aye Wan Luo TV, ngec matir ki galo wang.